pozdrav! Dobrodošli u još jedan naš podcast Ravno u glavu, ovaj put nakon duže pauze, ali sa još većim entuzijazmom i motivom da vam damo sve što vam možemo dati u našem znanju i strasti. Da, evo nas opet, rekli bi ovo je nekakva druga sezona, nova sezona. Živi smo, zdravi smo, bez obzira što se dešavalo zadnje 2 godine. Body and Mind je jači nego ikad. Mi smo u nekom novom formatu. Ja s jedno 6-7 kila više, sa frizurom Amado Fuentesa, Carilja. Tako da evo, tu smo. Hvala vam što ste uz nas, što ćete nas gledati i evo, nadamo se da ćemo i dalje opravdavati vaše povjerenje u nas. Tako je. Pokušat ćemo vam dati nekakve teme kojima možete unaprijediti svoj život, kojima možda možete unaprijediti svoju osobnu praksu, neke informacije koje možete implementirati u rad sa vašim klijentima. Prolazit ćemo sve stvari koje su u domeni nekih naših osobnih i strukovnih interesa. S obzirom da je ovo, rekao bi Igor, nova sezona, ali nekakav rebirth, je se zapravo od onih starih Ravno u glavu do danas desilo mnogo čega, što globalno, što lokalno, što osobno. Tako da bi mi počeli ovaj današnji podcast sa predstavljanjem šta je to Body and Mind, tko su ti ljudi koji stoje iza Body and Minda i po čemu je Body and Mind kao priča zapravo toliko posebna. Ili nama posebna, nadam se da će vama biti inspirativna. Pa eto, to je zapravo uvod. Ok. Pošto dame uvijek imaju prednost, a u ovom slučaju Mirela ima dvostruku prednost. Prva prednost je ta što je ona ipak dama, a druga prednost leži u tome što je ona osnivač Body and Minda, a ja sam se nekako ušlepo prije 10 godina kao nadobudni mladi kondicijski trener koji je mislio da sve zna, a onda kad sam mu upoznao ovu ženu pored sebe, skužio sam u biti da je moje mjesto u svemiru onako puno manje nego što sam to u tom trenutku smatrao. Tako da evo, prvu riječ dajem Mireli, a onda ćemo dalje svako svoje, pa onda gdje smo sad zajedno. I nemoj zaboraviti taj dogovor da imamo taj poluvoditeljski moment, znaš. Jesam predug bio. Ne, super si bio. Zapravo imamo plan da se malo okušamo ovako u nekim drugačijem formatu razgovora. Tako da pripremite se na svakakva pitanja s moje strane. Bravo. Ok, hvala ti na ovom super uvodu. Da, naime, sada je 18, mi smo u 12. mjesecu, zapravo Body and Mind je proslavio svoju maturu. 18 godina, postali smo punoljetni, planiramo ovako interno i sa našim timom veliko slavlje kad navršimo 20 godina, iako mi slavimo doslovce svako 3 mjeseca, ali to slavlje će stvarno biti veliko i jako puno ljudi će biti pozvani, tako da se veselimo. A to ja nemam to. A ne, to ti je, znaš kad znam ja, znaš ti. Okay. Najčešće i djelujemo. Dobrodošli. Najčešće ta telepatija dosta dobro radi između nas. U svakom slučaju da, prije 18 godina u 12. mjesecu 2003. Otvoren je Body and Mind kao nekakva moja ideja da se u to vrijeme nekakva strast i ljubav prema mind body tehnikama koje su bile možda par godina tek poznate svima nama koji smo dolazili iz svijeta fitnessa, pretoči u jednu pravu malu priču u obliku jednog butik studija gdje bi ljudi zapravo mogli trenirati na jedan tada potpuno novi način. Naime, došavši iz fitnessa, iz aerobika, mi smo poznavali zapravo rad s teretima, programe sa iznimno velikim brojem polaznika na grupama i to je sve bilo visoko intenzivno i odjednom upada Pilates sa tom svojom idejom mind over muscle, fokus na disanje, fokus na preciznost i tako dalje. Uglavnom, to je mene iznimno privuklo, taj cijeli koncept i iako sam bila žustra i živahna, povukao me u sebe i od tada zapravo istražujem kako unaprijediti zapravo mozak i kako mozak na neki način kroz pokret dovesti do optimalnog funkcioniranja. A gdje si dobila tu ideju? Otkud ti ta ideja? Sigurno je nisi dobila u Hrvatskoj za vrijeme jedenja
piletine i riže po teretanama Da, tamo 2000. iako je u to vrijeme bilo jako bitno jest piletinu i rižu, sorry. A i dan danas je. I dan danas. Negdje. Pa, gledaj, sve dobre ideje zapravo dolaze iz nekog drugog izvora, ja bih tako rekla. Što sam starija, uistinu je to tome tako, zato što bili su nekakvi sitni, mali pokretači koji su, znaš, nekakve situacije koje promijene tijek, koje bi za nekog drugog možda bile potpuno neprimjetne, potpuno neznatne. To su neki ljudi koji su se, ne znam, u to vrijeme smo mi dosta putovali po Njemačkoj, educirali se tamo iz tih nekakvih... Hilden, se sjećaš, Fibo. Se ne znao, Mirna i Hildena. Tako je, to je svi koji su brijali na aerobiji, koji su jeli tu rižu i piletinu, vagali hranu, dizali utege. Svi smo mi išli u taj Hilden učiti kako biti bolji u svom poslu i tu sam zapravo vidjela odjednom nekakve ljude koji se odjednom kreću na način koji nama nije bio poznat i kada sam počela istraživati tu priču, zapravo sam vidjela, ne mogu reći da sam se odmah zaljubila u to. To ti je ono ko sa vlastitom djecom. Nije to baš ono ljubav na prvi pogled, nego onak, malo si prvo zbunjen. Dobro, ja sam Nikol skužio tekst 3, ono, 4. Da, tako da, prvo si malo zbunjen, ali ima nekakva jača sila u tebi koja te vuče prema tome. Zapravo više si znatiželjan nego što si zaljubljen. Ta zaljubljenost je zapravo bila na drugi pogled. I tako je zapravo krenula nekakva putovanja, su više i znatiželje su se desila i onda kad sam krenula na svoja prva putovanja u Torontu, kad sam zapravo vidjela koliko je metoda duboka i koliko zapravo radi na tome kako bi ljudsko tijelo moglo funkcionirati bolje i kako je pokret u tom smislu moćan da promijeni ne samo kvalitetu kretanja, nego bivanja, zdravlja, svih mogućih performansi i tako dalje, tu je zapravo krenula se bildati ta ideja. Imaš još pitanje? Pa ne, u biti sad kad si sve to govorila, onak razmišljao sam u glavi gdje sam ja bio 2000-ih. U biti ja sam fakultet tek upisao 2002. Nakon svih tih mojih životnih eskapada, igrao sam košarku pa sam skužio da neću uspjeti kao košarkaš, pa sam onda svašta nešto radio i onda sam 2002. upisao fakultet i odmah sam počeo te prve godine raditi kao kondicijski trener. I u biti pokušavam si u glavi gdje je meni bio 2002. a gdje je tebi bio 2002. I to mi je u biti, stvarno ću ti biti iskren, mislim, ja tebe uvijek hvalim, ali šta ću, moram te hvaliti, koliko si ti u biti bila ispred svog vremena. Evo, tu imamo šalice ispred sebe na kojima piše Body and Mind. 2000-ih godina dati ime nečemu Body and Mind, to je danas ispred svog vremena. Znači, to je 2020. je ispred svog vremena Body and Mind. Danas još uvijek, usudim se reći, mind body tehnike su zastupljene 10%, a 90% je zastupljeno sve drugo. A 2000-ih opće tu paradigmu, pazi, ja sam studirao 2002. Mind body tehnike 2002. Ne da nisu postojale na kineziološkom fakultetu, nego je bilo, brate, nabačaj, izbačaj, deadlift i čučanj. I to je uklesano u kamen i to je bilo to. Danas je to još uvijek onako, nije mainstream. Koliko god se misli da je to danas mainstream, to još uvijek nije mainstream. Tako da mislim da stvarno svaka ti čast prije 20 godina tako nešto osmisliti. Ali šta je, ti si bila u Kanadi, bila si u Americi i ti si to vidjela tamo. I to je vrlo bitno za naglasiti. Da. To je vrlo bitno za naglasiti, jer ovdje to nemaš gdje čut. Kao i veliki broj informacija koje smo ti i ja donijeli i od tamo implementirali u naš rad. To kad mene neko pita šta je najbolje što si saznao svaki put kad si otišao u MBA. Nije to vježbu koju ti tamo vidiš, nego cijela ta paradigma, cijeli taj sustav, cijela ta priča. Ja uvijek volim reći, zašto mi kod nas u centru uvijek u muškim i ženskim slačionama imamo sve, od mirisa, brijačeg aparata, uvijek mi je to bilo že kad sam prvi put došao u NBA, kad sam vidio u njihovom lokeru da tamo igrač ima sve za sebe. Uvijek mi je bila želja jednog dana kad ću imati svoj centar, htio bi da to imam u njemu. Tako da te neke sitnice, ta neka priča, paradigma, vizija, to je to. Mislim, definitivno, znaš šta, prvo se desi nekakav motiv koji ne dolazi iz tebe. Ja bih stvarno rekla da takve nekakvi motivi koji će obilježiti cijeli tvoj život dolaze iz nekog dubljeg izvora, kroz tebe i ja u ovom trenutku ne mogu se iskreno sjetiti
te svjesnosti, logike recimo, koja me vodila, samo sam išla kao neka nevidljiva sila. I kažem ti, isprva je dominantna emocija bila znatiželja. Tek kad sam ja zapravo na svom punom, jer prvo sam se educirala nešto i u Njemačkoj nakon tog Hildena, u okviru Pilatesa, ali tek moj prvi dolazak, znači od 2000. sam na tim edukacijama, ali moj prvi dolazak u Toronto je bio je mind blowing. Znači, vidjeti tako jedan centar u kojem ljudi dolaze iz cijelog svijeta, koji uče stvari koji su malo spoj nekakve medicine, znanosti, pokreta. Znači, to je bilo nešto potpuno, ja i dan danas to teško opisujem, ali u ono doba nestvarno. I svaki put kad bi se vratila iz Toronta, stvarno sam sve te godine, tu 12 godina putovala sustavno i tako dalje, bih zapravo znala da moram ići ponovno, jer svaki put se oplemenim i kao osoba i kao osoba koja raste u okviru nekog posla i zapravo dobijem još 100 novih ideja. Ja dođem, znači, znaš kad se nabriješ, overwhelmed od ideja, mozak će ti eksplodirati od stvari koje si zapravo vidio. Tako da definitivno ta putovanja koja su se desila iz neke inscintrične motivacije su zapravo bila prekretnica. A što se tiče samog imena, s jedne strane si u pravu, s druge strane ne mogu ni uzeti sve zasluge, jer tamo gdje sam ja odlazila, ime Body and Mind je bilo common sense, kako da ti kažem, to je nešto što je nama stol. Tako da za sve drugo naše okružje, od kud si se sjetio Body and Mind imena, ali za taj svemir je to bilo jedno potpuno normalno ime, zato što taj svemir se zvao Mind Body svemir. No međutim, ono što je meni bilo tada presudno nije bilo samo ime, nego filozofija iza imena. Ja sam tada rekla, 2003. to je ono što je zapravo najveća fora. Da šta god ću raditi, radit ću na način da je svjesnost, dah, mozak uključen u kretanje i da hoću oplemeniti ta dva aspekta čovjekovog bića. Znači, nije zapravo više bilo bitno da li je to Pilates. Pilates je otvorio vrata toj filozofiji, ali kasnije se tu naredalo iznimno velik broj metoda, učitelja, koji su zapravo svi bili pod tom jednom krovnom filozofijom. Mi danas smo tome nadodali odnose kao jednu jako bitnu stvar. Znamo koliko odnosi utječu na to kako mozak radi, okružje i tako dalje. Znači, sve što mi radimo danas, kako se ta Body and Mind priča zakoturala dalje, se utkalo doslovce u timske vrijednosti, u našu misiju i viziju, u ono što smo ti i ja. Znači, sve je zapravo na neki način bilo oblikovano tom prvom idejom Body and Minda. I po tome je Body and Mind poseban. Ne zapravo po tome što je bio jedan od protagonista Pilatesa na ovim prostorima. Ne zato što je prvi lansirao, znači, nekakav individualni pristup baziran na dijagnostici s posturalnom analizom 2003. i takve neke varijante, iako su to stvarno stvari koje bi se trebale nalaziti u knjigama. Nego zato što smo mi tada rekli, mi treniramo pokret, a ne mišić. Mi čuvamo odnos jer nam je on bitan da namjera programa koju smo postavili zapravo dođe na najbolje moguće tlo. Znači, mi smo postavili nekakve pilare koji su malo izlaze iz kineziologije. Razumiješ, ulaze u neka komplementarna područja i to je postala filozofija svega što mi radimo. Pa dobro, gledaj, današnji Body and Mind je stvarno jedan upgrade. I to što si ti rekla, dosta ljudi kada prvi put dođu u Body and Mind, kada osjete atmosferu i kada krenemo sa njima, sa nekakvim razgovorom, da li su to neki potencijalni poslovni partneri, da li su došli zbog nečega, svi se iznenade kako je Body and Mind uspješan. I dok neki centri su propali, neke franšize su propale, nekima je teško, nekima je i okej, naravno, ali uvijek se pitaju kako je vama tako super, kako vam tako super ide. I to je to, jedan konstantni rast i razvoj tebe i mene ponaosob i nekakve naše životne vrijednosti koje smo mi saznali, shvatili, naučili tokom svih ovih godina, mi smo implementirali u Body and Mind. Ja mislim da su to prave životne vrijednosti i da to je ono što ljudi prvenstveno prepoznaju. I ono što bi još naglasio,
ti i ja smo ovdje unutra 24 sata dnevno. Znači, evo, mi smo neki dan je došao tu jedan gospodin sa svojim sinom, nogometašem, i on meni kaže, drago mi je da ste mi se vi javili, drago mi je da sam sjeo sa vama, sa vlasnikom, drago mi je da s vama komuniciram, drago mi je da sa vama pričam. U našem svijetu je to normalno. Da. Negdje drugdje je valjda normalno da netko ko je vlasnik uopće ne komunicira sa svojim pa i zaposlenicima, valjda, da ima nekakvog nadređenog koji sa njima priča. A ti i ja smo tu, ti i ja smo unutra. I ja uzmem i zalijem cvijet, ti uzmeš, počistiš nešto, mi smo konstantno ovdje. I duša Body and Minda je tvoja i moja duša, koju mi samo reflektiramo na ovu okolinu koju vidimo ovdje. Je, pa mislim, ovo što Igor sada govori je jedan stvarno level i definitivno ono što je Body and Mind imao u svojim počecima kao taj jedan spark, tu nekakvu viziju, tu nekakvu uniqueness, znaš, stvarno je napravio ono što danas ljudi zovu pametnim kretanjem, centrima za pametne pokrete. Mi smo to ovdje jednostavno započeli. Mi smo začetnici takvih paradigmi na cijelom ovom teritoriju. I doslovce kao takvi educirali stotine i stotine kineziologa koji su kasnije bivali inspirirani našim radom. I ne samo kineziologa, nego i što je potpuno ok. Mi smo inspirirali nas, mene su inspirirali nas neki drugi ljudi i po MBA-u su nas inspirirali i mene na svim tim mojim proputovanjima kroz Kanadu i Ameriku i tako dalje i to je ok. No međutim, jedna stvar je jako bitna. Zapravo želim reći dvije, ali pošto imamo ovaj deal, onda ćeš me morat prekinuti, pa ćeš me onda opet morat uvaliti, tako. Definitivno, sjećaš se kad si se zapravo priključio Body and Mindu, koliko je Body and Mind već tada bio drugačiji, poseban i koje smo mi standarde imali, ti si ostao dolazeći iz nekakvih standardnih teretana speechless, kako su stvari organizirani i tako dalje. I jedan dio toga leži na tom naučenom jednom poslovnom ophođenju, client relationu, organizaciji rada i radnih procedura koje sam vidjela u Torontu i sam tamo odlazila više od 10 godina, mjesecima bi bivala tamo i zapravo sam učila od onih koji su zapravo glavni u svijetu u takvim stvarima. S druge strane, naravno, ja osobno imam tu želju za izvrsnost, da sve bude napravljeno na najbolji način do kraja i to je nekako oblikovalo cijelu tu priču. No, međutim, tvojim dolaskom u Body and Mind, i to ono što ja tebi želim reći, svakako reći ljudima koji nas ovdje gledaju, je Body and Mind dobio još jednu novu komponentu. S jedne strane, ono što sam ja radila dobro, dobila sam jača leđa za to. Znači, negdje gdje smo ja i ti imali isti point of view, istu ideju, moje su zapravo ideje postale još jače sa tvojim leđima. Znala sam da sam u pravu, da trebam ići tim putem. Tvoja zapravo nekakva snaga, disciplina, vjerovanje u to što smo smislili, što sam smislila je zapravo bila jedan katapult za Body and Mind. S druge strane, definitivno nismo baš skoro blizanci, ne? Ti si unio i neke stvari koje nisam ja i koje su ko yin i yang varijanta bile stvarno neophodne da Body and Mind dobije i tu još jednu mušku komponentu. Tako da i ja osobno i Body and Mind smo se mijenjali na pozitivan način sa tvojim dolaskom u prvo moj život privatno, to je prvo je bilo poslovno, jel da? Prvo je bilo poslovno, pa onda ovako, ali dobro, tu se više nije znalo ko pije, ko plaća, tako da uglavnom svi smo od toga se obogatili i mislim da ono što je danas Body and Mind je tako jedan spoj zapravo svega onog što je bio nekoć, svih mojih inspiracija i dubokih intuicija i tvog jednog osebujnog i životnog puta i osobnog rasta i strukovnog rasta i tako dalje. Tako da mislim da u toj nekoj kombinaciji je on dobio onako, nekako je ušao u svoj pravi sjaj. I ne mogu to, znaš, volim ja da se kaže, znaš, od kud je krenulo, ali stvarno svjesna sam, bez obzira na svoju važnost unutar formiranja Body and Minda, da si ti bio presudan da on dođe do jednog nivoa gdje smo mi danas. Znaš kako ja to gledam? Ja to gledam na način da ono je bio jedan Body and Mind, ovo je drugi Body and Mind. Kao što je bio
treći body and mind u studiju, 300 metara niže, a ovo je četvrti body and mind u ovom stvarno ono fascinantnom, impresivnom i ekskluzivnom centru koji imamo danas. Kao što je bila priča da se nekad zvao Sport Performance Centar, a sad je Health and Performance Center. Znači sve su to nekakve ono upgradeanja, evo to je nekakva danas riječ koju koristimo. I to je bilo fora, ali mislim da je najbitnije možda tu za naglasiti koliko smo se ti i ja mijenjali u tom nekakvom našem putu. Taj nekakav trener koji sam ja bio prije 10... Naravno da se mi kroz život mijenjamo, ali neki ljudi se kroz život ne promijene, neki se promijene malo, neki se promijene puno. Ja mislim da sam se ja stvarno promijenio jako puno. Neki dan je bila jedna zanimljiva situacija. 8 na večer, nekakav srijeda, četvrtak, mene zove friend iz kvarta, nasmijat ćeš se, zove mi friend iz kvarta, ekipa kod mene u kvartu pije na šanku i sad gazda kafića mene zove i da mi kaže, ovdje oni su tu u kvartu, oni sad mene uvjeravaju da si ti bio niko i ništa prije nego što si upoznao Mirelu i tek zadnjih 10 godina da si ti sad, evo sad im tu na speakerfonu, na zvučniku, reci im da si ti bio trener i prije. Naravno da sam ja bio trener i radio sam i po klubovima i imao neke rezultate i radio u mnogim reprezentacijama i već sam bio nekakav Igor Blažničić i prije nego što sam došao u Body and Mind, ali jednostavno dolaskom ovdje sam se ja stvarno dosta promijenio i moj put i životni i trenerski i tako dalje i tako dalje. Tako da sigurno u životu se sve dešava sa nekim razlogom i ni jedan naš put kakav god da je nije slučajan. Ja mislim da je utaban puno prije našeg rođenja, ali sigurno da nisam upoznao tebe i da nisam ušao u Body and Mind, ne bi bio danas to što jesam. Tako da nikada neću zaboraviti taj naš prvi susret kad sam se ja prvi put susreo sa Pilatesom. Vratio sam se tad iz Toronto Raptorsa, tamo sam bio sa Alex McKechniejem, jednim od najvećih legendi, ne samo kondicijske pripreme, nego i taj recovery, performance i tako dalje i tako dalje. U NBA-u i u Americi, u Kanadi. Došao sam nadobudan, pun sebe, normalno 30 godina sam imao i stvari koje si mi ti tada rekla su meni bile nevjerojatne, ali ja sam to čuo mjesec dana prije tamo. Legao sam prvi put na reformer, onakav nagruvan od boksa, od svega, počeo sam se tresti nakon 5 minuta i rekao sam to je to. Ja od sljedećeg tjedna sve svoje sportaše dovodim ovdje, mi počinjemo funkcionirati zajedno i surađivati. I tada je to sve krenulo. Ti uvijek voliš reći, ok, ti si imao taj mental da to shvatiš. I to je, i možda i to malo čudno, prije 10 godina uopće imati taj mental da shvatiš da je otići iz jedne varijante bacanje medicinke i pliometrije i ući u tako nešto. Tako da, fora je sve to što se izdešavalo i baš onako taj jedan miks, taj jedan mozaik svih tih različitih stvari koje su se nama dešavale i koje smo mi stalno to što ti kažeš, moja hrabrost, naša hrabrost, jer to je i hrabrost i ludost. Šta smo mi sve napravili, šta smo mi sve prodali, koliko puta smo bili na rubu, koliko puta smo bili na rubu bankrota i egzistencije i svega. I uvijek smo vjerovali i preći iz manjeg studija u ovaj veći centar gdje se sve promijenilo od starog tima, od ući ovdje, ja nikad neću zaboraviti, stajao sam vani, bilo je otvorenje, ja sam se ovako tresao od straha zbog svih financijskih problema koji su stajale iza toga, mjesecima prazan centar ovdje, pokrenut novu priču. Mislim, još ću reći ovo, pa ti nastavi. U Splitu smo bili u jednom centru, držali edukaciju i jedan od studenata me pita, pa dobro, daj mi reci, jel bi sve to ponovio? Ja u tom trenutku mu govorim, nema šanse. Ja to stvarno, nema šanse. Taj stres, to ludilo, to nespavanje mjesecima, to što smo mi proživljavali unazad 10 godina, to je neopisivo. Gledaj, ima jedna, pardon, ako sam te prekinula, ima jedna varijanta koja je jako cijelo vrijeme prisutna od početka, zapravo ja sam trener od 95.
i zapravo, a ozbiljno investiram u svoje znanje od 2000. u vrijeme kada nije bilo interneta, kad nisi mogao dobiti informaciju online, kad si za svaku stvar trebao zapravo prijeći Atlantik. I zapravo i u takvim varijantama nisam se educirala jednom u 5 godina, nego doslovce sigurno godišnje po 2-3 mjeseca bi bila odsutna iz Zagreba, a nekad i više. I to su stvarno ogromni novci, no nije to zapravo bitno. Zašto su ti novci investirani? I ti i ja imamo cijelo vrijeme osjećaj. Tako je i spram edukacije, tako je spram opremanja studija, tako je spram izgleda studija, tako je spram angažmana. A to je, znači, ili ću stvari raditi najbolje moguće ili ih neću raditi. Znači, ja sam mogla otići na jednu edukaciju i temeljem te jedne edukacije, koja dođe par $1000 pa plus neko putovanje, bla, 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 potpuno korektno raditi i stvarati par godina. A ne zapravo iz godine u godinu dizat kredite, prodavat šta god imaš, nemam pojma šta, i zapravo jako dugi niz godina jedino što si vraćao si odmah investirao u sebe i u opremu. Ali ja nisam znala drugačije. Ja ti danas ne mogu objasniti, tu nije baš bilo neke logike. Opet, logike nema. Nema logike. Znači opet, čim sam imala novac u rukama, gledala sam gdje bi kod nekog mentora mogla ići. Čovjek bi mi rekao, moj privatni sat je 250 eura. Čuj, 250 eura sat vremena edukacije. Ja sam ih na desetke i desetke uzela plus službene edukacije. To ljudima, to su toliki iznosi da ljudi danas to, kada je puno rasprostranjenije investiranje u sebe i gdje ljudi barem kupuju te online seminare i tako dalje, taj moj put ne postoji. Znači ne postoji niko ko mu bar diše za vratom. To su ogromni novci. Ali ja, Igore, nisam znala drugačije. Hoćeš kupiti reformer, imaš, nemam pojma, u Italiji neku kopiju, sklepo neko u garaži, jeftinije je za Somama. Nema šanse, kupujemo najbolji iz Toronta. Sa svakim opremanjem centra, to je studija, hoćemo ovo, hoćemo realno šta, mogli smo otići u Ikeu, kupiti 3 stvari, stavi na lijepi ovo. A ne imati od 10.000 eura šank izljevani, jer je umjetnik za beton to izlio. Ali to nije, pazi, cijelo to vrijeme nije varijanta bila to show off, nego ajmo napraviti najbolje što možemo, pa čemu novac služi nego da se iz njega kreira. I mi smo toliko bili u tom procesu kreiranja, i ja sama, i ti sa mnom, ja i ti nismo morali se tu dogovarati. Imali smo isti način, toliko smo bili veseli. Znači, ko da si dobio nove Lego kocke kojima radiš. I mi jednostavno nismo znali drugačije. Radili smo ih s novcima koje nismo imali. Dobro, ajde, okej. Ali u svakom slučaju, sreća prati hrabre i na neki način, ja sam, baš neki dan sam našem prekrasnom treneru Ili objašnjavala, znaš, kako ti je u poslu, postoje određene etape koje moraš proći. Neovisno o tome hoćeš li ići ovim putem kao mi, idem investirati šta više mogu u svoje znanje, u opremu, u izgled centra, u svoj put pa će mi se vratiti najbolje, ili ćeš sve to malo nekako skromnije napraviti, kako god. Čim odlučiš biti poduzetnik, čekaju te određeni izazovi. I kao čovječe ne ljuti se, to sam ja njemu rekla. Znači, doslovce, ti moraš napraviti cijeli krug i 100 puta ćeš se srušiti, morat ćeš ga vaditi opet, bacati šesticu i opet ćeš morat. Tek kada dođeš i uvališ ga unutra i nailaš ga unutra, ti si praktički zapravo sada u poziciji da uzimaš plodove svog rada. Mi smo doslovce s pijunima došli do sam ulaz. Naše vrijeme je sad. Trebalo nam je 20 godina. Koliko su nas puta srušili sa šesticom ispred ulaza na ona 4 polja. Znači štala. Tako da, znaš, ja definitivno ne bi ponovno. Svakome ko ide tim putem, ja mu želim puno hrabrosti, puno sreće, puno strpljenja, puno živaca i mora biti sa sobom ziher da je okej i ako propadne. Mora si to. Ja i se sjećaš onoga. Bili smo u dnevnom boravku prije otvaranja ovog centra. Bilo je ovako. Idemo, jel tako bilo? Idemo. Makar propali. Se sjećaš. Bilo je šta ako bankrotiramo? Nema veze. Šta ako bankrotiramo? Idemo. Znači ja i ti smo bili baš nema predaje. Dobro, znaš šta bi ja naveo kao tu najbitniju stvar u toj cijeloj priči, a to je da smo mi toliko vjerovali da će to uspjeti. Znači, mi smo
Mi smo jednostavno znali koliko god da je teško, da ta naša filozofija, da ta naša paradigma, da taj naš način rada mora uspjeti. Ja nikad neću zaboraviti tu kad smo otvarali novi centar, jedan gospodin mi je došao i rekao, što uopće moraš biti, to je suludo da uopće nekom kažeš na otvaranju, ovo nema šanse da vam uspije. Napuniti ovako veliki centar sa individualnim pristupom, ovo nema šanse da vam uspije. Naravno da iz njegovog kuta gledanja to je njemu bilo nemoguće, jer on je vjerojatno bio još tamo u 85. a ti i ja smo već bili u 2030. Mi smo vjerovali. Ali pazi, oprosti što te prekidam. Zamisli sad, danas ima iznimno puno centara koji su išli tim putem studija, home studija, butik studija, koji su inspirirani tom nekom našom pričom ili sličnim pričama izvana i tako dalje. Otvorili su neka mala studija, od 50-100 kvadrata za individualni rad. Kad ti pogledaš realno, mi smo jedini ovako veliki centar koji radi isključivo po individualnom principu rada, mala trenažna skupina, poluprivatni i privatni, ali da smo na kraju uspjeli. Kužiš? Pa je, ali ajmo se tu vratiti sad tamo na negdje 10. minutu. Zašto? Di si ti 10 sati dnevno? Ovdje si. Gdje sam ja? Ali, tu sam. Znaš što mi je palo na pamet? Pazi, ti kažeš mi smo vjerovali. Ima jedna stvar koja ide ispred vjere, a to je vizija. Jer se sjećaš kad smo bili u starom studiju i grcali smo, imali smo 100 financijskih problema i mi razgovaramo sa tadašnjim starim timom i mi kažemo, otvorit ćemo veliki centar koji će spojiti ove dvije stvari koje tu radimo u malom, u velikoj, daće nam mogućnost da sportašima damo vrhunske uvjete za rad. I oni sad ne vjeruju, o čem vi pričate, imamo 100 problema, iako su oni imali dobre plaće i tak dalje, ali fora u tome je bilo da se znalo da nam sve škripi, ne? Ali ja i ti smo vidjeli, znači prije vjerovanja mi smo imali viziju, kao što sam ja imala viziju. Znači imaš sliku ispred sebe, znaš točno kako to izgleda i di ideš. To mene fascinira. Otkuda dolazi ta slika koja je preteča vjerovanju, koja ide ispred vjerovanja. Razumiješ? Znači, to je fascinantno. I naravno, mi smo rekli, kako smo rekli, doslovce, evo, tu su sada 2 člana tima koji su s nama bila tamo, kako smo rekli, tako je i bilo. A ja i ti smo davali svoj maksimum da to dovedemo zapravo do tog stadija. I to je zapravo zapravo kad pogledaš ovako, bit će još tu nekakvih poslovnih, biznis podcasta koje ćemo izvući iz te cijele priče, jer mislim ovako sad kad pričamo da stvarno onako nekakav interesantan poslovni put, ne? I prije nego što krenemo na to gdje je Body & Mind sad, trenutno, ja bih samo htio reći da stvarno možda zvuči pretenciozno i glupo, ali ja nekako smatram da je ovo tek početak. Mi smo ovdje otvorili 2019. Zadnje 2 godine svega ovog što se dešava nas je usporilo jako. Otvaranjem ove godine u 3. mjesecu nakon drugog lockdowna mi smo eksplodirali, doslovno pred listama čekanja smo za klijente i ja mislim da Body & Mind tek sad dolazi tamo gdje treba biti i u godinama koje su ispred nas mislim da ćemo tek početi stvarati čuda. Da, a ja ću ti sad reći prije conclusiona, još jedan razlog zašto je to. Znaš, i mi kao glavni protagonisti cijele te priče zapravo smo morali maturirati. Morali smo maturirati kao menadžeri, kao tim lideri, kao osobe u struci, morao je taj ego se malo smanjiti. Morali smo se pomiriti s nekim stvarima na ovom tržištu. Da je hrvatski sport takav kakav je. Da je hrvatsko tržište tako kako je. I ne davati tome nikakva ništa ne davati. Niti dobro, niti loše. Tako je kako je. Pa onda sam sebe pitaš, ok, tako je kako je. Da li u okviru takvih pravila igre možeš i dalje dati svoj maksimum i uspjeti? Mogu. I to je zapravo ideja. Mi smo došli
imamo još jednu prekrasnu injekciju, nemojmo to zaboraviti, a to je imamo pomlađen tim. Imamo ljude koji prvo istinski vjeruju u nas, kao u ljude, a onda kao u voditelje i ajmo reći nekakve pokretače body and minda. Mi vjerujemo u njih, imamo prekrasne odnose, njihova mladost je nama podstreh, naša nekakva, ajmo reći kako poslovna i životna mudrost je njima nekakva sigurna zona. Mislim da smo sad određene stvari idu u prilog nama, ali trebalo je zapravo izgurati ovih 18 godina u svim tim varijantama i pritom još biti donekle malo lud, malo hrabar, malo čak onako, znaš, udaren, razumiješ da ti zapravo ideš i dalje, rokaš i dalje, iako sve što iz perspektive biznisa i normalne percepcije ti govori, pa brate, stani, znači nema, 1+1 ne možeš uspjeti, ali ti kažeš, pa nema šanse, ja idem, a ti kralju imaj svoje mišljenje. I zato ja mislim to neko ludilo, taj neki drive, ta inspiracija i vizija koju smo mi imali, furala nas je, napravili smo sve greške koje smo mogli napraviti. Sve. I kao ljudi, i kao vođe timova, i kao menadžeri, i kao poduzetnici, i kao name it, sve smo ih napravili iz knjige, naučili puno stvari. Čak i onih koji nema u knjigu. Da, naučili puno stvari, neke vjerojatno još i nismo, ali smo otvoreni konstantno zapravo razmišljati o tome gdje možemo biti bolji. Tako da sad zapravo imamo stvari posložene, da sad počnemo uživati u tome što je plod nekakve uspješne, razumiješ, poslovne priče, koja nije samo poslovna. Jer ako živiš to 24/7 nije samo poslovno, ne? Pa da, daleko je ovo samo od posla. I mislim da je to jedna od najbitnijih stvari koja nas je održala toliko dugo. Ovo što si ti spomenula, krasan mladi tim, ono što bi ja tu apostrofirao prije svega, to je da naša početna postavka prema njima nije mi smo vaši nadređeni, mi smo ljudi za koje vi radite, nego tu je jedan odnos koji mi gradimo sa njima, prvenstveno na nekakvim našim životnim vrijednostima i mislim da smo prvenstveno zbog toga na kraju i uspjeli, jer koliko god da je bilo loše, koliko god da je bilo stresno, koliko god da je bilo katastrofa, mi smo uvijek nastojali gajiti korektne i ispravne odnose sa ljudima sa kojima mi radimo. Kakvi god da je situacija bila. A kada je tebi osnovna premisa, osnovna paradigma tvog života ljubav, poštenje, korektnost, čast, ispravnost, onda to dugoročno daje rezultat. A ako ti je osnovna stvar novac, ja sam šef, ja sam gazda, ti radiš za mene i tako dalje, onda je vrlo mala vjerojatnost da ćeš uspjeti. Možda ćeš uspjeti, samo pitanje je šta je to uspjeh u krajnjoj liniji. Znaš, možda ćeš ranije imati novaca nego mi, ali ja opet se ne bi mijenjala s tom osobom. Naravno, kad kažem uspjeh, ja ne mislim na to što misle mnogi drugi, pa možda sam trebao to reći na jedan drugačiji način. Tako da, tu smo gdje jesmo, super nam je, a ništa, sada ćemo vam nešto reći gdje je Body and Mind sad. Upravo, evo. I di mi zapravo mislimo, zašto mi mislimo da je Body and Mind unicorn ovog tržišta? Aj reći ja nešto za početak o centru. Zašto je naš centar ovako poseban? Ovako. Kako Mirela i ja jako puno radimo na sebi vezano za mnoge aspekte nekakvog našeg životnog djelovanja i rasta i razvoja, kako duhovnog, tako mentalnog, psihofizičkog i tako dalje. Uvijek nam je bila želja da Body and Mind centar bude nekakav centar zdravlja. I trebalo nam je dugo vremena da mi kroz nekakav naše vlastito istraživanje dobijemo što bi mi to htjeli u njega implementirati. I ljudi kada uđu ovdje prvi put u biti se iznenade kako je dobra atmosfera, kako je dobra energija i naravno da to kreće od nas i od naših zaposlenika i dobrih međuljudskih odnosa i to je prvo.
Ali nismo u svemu tome otišli korak dalje. Pa tako smo od ove nove sezone u naš centar stavili ionizatore zraka, stavili smo pročišćivače zraka, cepterove, koji nam služe da bi zrak u centru bio visoko ioniziran. Znamo ako je velika razina negativnih iona da je zrak ljekovit i da je odličan za naše zdravlje. Ujedno ti ionizatori i čiste zrak, tako da u našem centru je zrak kao na planini. Druga stvar, jedini smo centar u Hrvatskoj koji je očišćen od elektromagnetskog smoga. Znači imamo Vivo Base uređaje koji su uštekani u struju i koji čuvaju naše klijente da ne budu onečišćeni elektromagnetskim smogom. Odnosno ne samo to, nego kad klijent uđe kod nas u centar, taj uređaj izbalansira njegov, kako ti je osmijeh na licu cijelo vrijeme. Znaš šta sam se sjetila? Tupeka, sada i Snoop Dogga. Pa da, zato što i oni isto... Tupaka, dobro, nije Tupac. Da te Cici čuje da si rekla Tupac, znači dobila bi takav minus. Dobro, nadam se da neće Cici onda gledati ovaj podcast. U svakom slučaju sjetila sam se njih koliko doprinose zdravlju ovog centra glazbom. Svom glazbom, da. Tako da to je što se tiče Vivo Base-a, korak dalje smo otišli kako mi, Mirela i ja brijemo na organic, plant-based, tako dalje. Imamo Vivo Life proizvode, plant-based suplemente koji su također odlični, sve 100% organic, vitamini, minerali, aminokiseline, proteini i tako dalje koje mogu kupiti naši klijenti i ljudi koji nisu naši klijenti. Da ne zaboravim tu Benatur, odličan magnezij i ionik za oporavak poslije treninga i tako dalje, za mnoge druge zdravstvene benefite. I za kraj, natural hladno prešani sokovi koje naši klijenti mogu piti prije treninga, za vrijeme treninga i poslije treninga, Take Natural firma i tako dalje. Tako da, zašto vam to pričam? Možda je zvučalo malo prodavački, ali zašto vam sve to pričam? Da bi shvatili koliko smo mi toga uložili da bi ovaj centar bio kompletan. Da. Znači, po nama, nije centar kompletan, sad je unutra ušao klijent i on je dobio trening. Ne. Unutra mora biti sve. I to je ono što naši klijenti osjete kad uđu. To nije slučajno. Ti ne možeš, ti negdje uđeš i osjećaš se loše, negdje se osjećaš li-la, a negdje se osjećaš savršeno. A svatko tko ovdje uđe, osjeća se savršeno. Zato sam sve to htio nabrojati, reći i navesti da ljudi pokušaju shvatiti da je to. Ok, ja ne bih krenula od tuda zato što je to nešto što je dodana vrijednost ovog Body and Minda koju smo mi zapravo ovdje na ovoj novoj lokaciji otvorili prije skoro sad 4 godine. I stvarno, ono što je dobro kod ovih stvari kad si ih već naveo je zapravo to što smo mi to primarno integrirali u naše osobne živote. Jer smo kroz neke naše dnevne rutine, kroz neka naša dodatna edukacija, obrazovanja i tako dalje, gledali kako možemo unaprijediti vlastito zdravlje. I stvari koje smo probali, i stvari u koje vjerujemo, i stvari koje smo vidjeli da rade, smo stavili da rade i za naše klijente i za naš tim u ovom centru. I zato je to bitno, ali to je dodana vrijednost koja ima zapravo samo najrecentniju primjenu Body and Mindu. Body and Mind je unicorn ovog tržišta i ove regije upravo zbog toga što 18 godina već ima iznimne ideje, ima iznimne principe rada, iznimnu misiju i viziju koje su primarno usmjerene na zdravlje. Mi smo pričali o zdravlju 2003. i napravili nedugo nakon toga krilaticu koja je išla inteligentnim treningom do zdravlja. Znači,
te ideje koje su zapravo usmjerene kao unapređenju jednog cjelovitog psihofizičkog zdravlja čovjeka su se kroz ovih 18 godina toliko bogatile, unapređivale, nadograđivale i zapravo postale jedna tako iznimna stvar da je logično da smo se proširili u ove sfere. To je jednostavno logičan nastavak. To je normalan slijed događaja kako smo zapravo učili, gledali šta možemo još integrirati u body and mind, u naš život, da zapravo ljudi koji su prvo mi i onda ljudi koji s nama grade ovu priču i svi koji nam poklanjaju povjerenje, zapravo dobe što više od toga. Tako da ja bih rekla da je to jedan normalni moment, ali definitivno si u pravu što si to naveo, no međutim ja bih htjela upravo da pričamo o onome što mi gajimo, razvijamo, poliramo i dižemo na jedan novi nivo zadnjih 18 godina. Šta je to body and mind? Pa ja mislim da stvar koja nas možda čak i najviše krasi je taj individualizirani pristup. Znači ti si sad rekla 2003. si ti počela raditi posturalnu analizu. Ja sam 2003. učio anatomiju na Kineziološkom fakultetu i igrao košarku. Zezam se sad, ali znaš šta hoću reći. Znači, kaj je fora? U body and mind svatko tko dođe, rekreativac, vrhunski sportaš, rekovalescent, bolna stanja, starije dobne skupine, dijete, svatko, šta prvo radi? Ide na dijagnostiku. Ide na dijagnostiku. Zašto? Pa zato što kad dođeš kod zubara, neće ti on popravljati zube nasumično. Bez da te pogleda. Nego će ti prvo napraviti pregled. S tim da ima još jedna stvar oko te dijagnostike. Nije ona ista sve ove godine. Jel? Mi smo krenuli od neke jedne najobičnije statičke posture koja je kroz moje edukacije, kroz naše interne radionice se zapravo upgradeala i postala jedna visoko inteligentna i suvremena dijagnostika koja uključuje i dijagnostiku disanja, i dijagnostiku posture, i dijagnostiku kretanja, i motoričkih obrazaca, i hodanja, i kojekakvih još dodataka od funkcionalnih do motoričkih testiranja, ovisno s kim, o kojem je klijentu riječ. Tako da ta dijagnostika je na kraju postala jedan od naših temeljnih usluga. Ne? Znaš šta je tu vrlo teško? Tu je vrlo teško razlikovati žabe i babe. Tu je vrlo teško dočarati ljudima koja je to razina dijagnostike. Zašto? Zbog toga što je ljudima vrlo teško dočarati koliko smo mi uložili u naše znanje unazad 20 godina. U tu dijagnostiku je saznano to sve. Sad nekome možda zvuči, a neš ti posturalne dijagnostike, a neš ti dijagnostike hoda, a neš ti dijagnostike disanja. Ovisno ko gleda, ne? Ne, šta ti hoću reći? To je, unutra je, to je kad smo pričali o tome zašto naš trening košta 400 kuna. Pa zato što nije to 60 minuta treninga, to je 20 godina ulaganja u sebe. Jer taj trening je drugačiji od nekog drugog. Isto tako i sa tom dijagnostikom. Tako da mislim da ono po čemu se, naravno da se razlikujemo po puno toga, ali ja nekako osobno smatram, ispravi me ako griješim, da je to taj jedan individualizirani pristup, bez obzira da li si 1 na 1, 1 na 2, 1 na 3, 1 na 6, 1 na 8, što je naša najveća grupa, sve je individualizirano. I naš trener, ako radi i sa grupom od 8 ljudi, točno zna problematiku svakog klijenta ponaosob, svakom se prilazi, sa svakim se radi individualizirano. Mi imamo konstantno briefinge, konstantno sastanke, konstantno razgovaramo o našim klijentima i mislim da je to jedan od osnovnih razloga zašto naši klijenti kažu sljedeće. Već nakon nekoliko treninga ja se osjećam bolje. Pogotovo ljudi sa bolnim stanjima. Da. To je vrlo bitna stvar za naglasiti. Štef, naš zajednički prijatelj, došao je tu, nakon 3 treninga godinama je pio tablete za bolove protiv leđa, za bolove za leđa, za tablete. Protruzije, imao je protruzije. Nakon 3 dana, nakon 3 treninga, on je prestao piti tablete. Da. Tako da,
Da, mislim dobro, ono što je Igor rekao, tu su utkane godine i godine učenja, prakse, pokušaja, pogrešaka, tako da danas i ovi mladi ljudi koji su ovdje, oni su pod našim konstantnim mentorstvom, tako da čak i kad ne radimo mi, rade oni iza kojih mi stojimo sa svim što smo naučili, kako kroz vlastitu praksu, tako i kroz edukacije i tako dalje, tako da zapravo, ajmo reći, individualizacija i visoka razina znanja i vještina je jako važna u Body and Mindu. I konstantno upgradeanje. Normalno, znači to je zapravo smisao, znači mi kažemo izvrsnost. Izvrsnost je our second name. Znači ideja je, ali to nije nešto što je naučeno, jer mi možemo raditi ili na najvišem nivou ili nećemo raditi. Izvrsnost u opremi, izvrsnost u izgledu centra, izvrsnost u izgledu trenera, izvrsnost u ophođenju trenera jedan sa drugim, u ophođenju trenera prema klijentima, izvrsnost u najrecentnijim znanjima, u primjeni znanosti u praksi, izvrsnost u primjeni najnovijih metoda koji imaju određeno uporišta i u kojoj najveći zapravo umovi svjetski govore. Znači i nema stajanja. Znači ta jedna konstantna edukacija koja se na neki način, evo mi sad od nove godine ponovno krećemo sa internim radionicama, sa seminarskim radovima unutar tima, gdje je zapravo ideja da znači, tim radi, raste i napreduje, iako su fakultete završili, da nastave zapravo sada ulaziti u prava praktična znanja. Ono što isto jako bitno je, osim te edukacije i svega ovog što si ti naveo, su timske vrijednosti. Znači već smo spomenuli te odnose. To je nama iznimno bitno. Znači to se osjeti. Ti ne možeš fejkati dobar odnos. Tako da su to stvari do kojih mi jako držimo puno slobodnog vremena. Posebno ja koja sam s njima i više provodim kako bi čuvala te odnose, kako bi oni među sobom bili što bolji, da nam svima bude lijepo kad dođemo ovdje. I ta energija se osjeća i to osjećaju ljudi koji dolaze ovdje. To je energija stvaranja, energija učenja, energija napretka i tako dalje. Jako bitna stvar je zapravo ta edukacija. Ti kad pogledaš, naša osnovni cilj za svakog klijenta je prvo zdravlje. Znači prvo zdravlje, no međutim mi ga dovodimo do toga, to jest pomažemo mu da on unaprijedi svoje zdravlje kroz treninge koji su visoko edukativni, koji njemu pomažu da on u svojoj svakodnevici unaprijedi nekakve mehanizme. Nakon zdravlja tek onda prelazimo na performans. Znači, od uvijek nam je zdravlje bio glavni moto, sve poslije zdravlja ide dalje, a i kad ulazimo u performans, bilo da je to rekreacija ili je to sport, edukacija je must have. Nema šanse da te idem učiti neku vježbu, da ti nisam jasno rekla kad, šta, zbog čeg stišćeš taj palac, u kojem trenutku ga stišćeš, šta da vizualiziraš, šta da osjetiš, gdje ta vježba ima primjenu, gdje je ona krajnji cilj, koji je njezin krajnji cilj u krajnju liniju, u sportu ili u tvojoj svakodnevici, što uopće s njom hoćemo dobiti. Tako da to je neki aspekt gdje ni trenerima nije zapravo lako, jer se pred njih stavljaju nekakvi ozbiljni zahtjevi spram komunikacije, učenja, načina prijenosa informacije i to je ono što mi stalno njih drilamo. Tako da ja bih rekla da je to isto zapravo ono po čemu je mnogi naši zapravo studenti su na neki način copy-pastali taj model i pokušavaju to primjenjivati u svojim centrima i rade prekrasan posao, ali realno kad smo mi to počeli raditi, nismo to vidjeli nigdje drugdje. Ja to nisam vidjela nigdje drugdje, čak neke stvari koje mi ovdje imamo nisu bile takve u Torontu i u Kaliforniji. Nisu bile. To je nekakav spoj ovih naših, valjda hrvatskih point of view-ova sa njihovim zapadnjačkim standardima, ne? Da, i baš je fora da nas je netko stavio u Hrvatsku, da to sve krenemo kreirati u Hrvatskoj. Koliko god nam je, moramo to spomenuti, iz početka bilo teško i malo tko nas je razumio i bilo je tu, bio je jako trnovit put da bi mi došli danas do toga gdje jesmo, ali evo, tu smo, uspjeli smo, sretni smo, stvarno živimo svoj san svakodnevno, svaki dan govorimo ovdje koliko nam je prekrasno raditi sa našim prekrasnim timom i mislim da je jedna od najvećih sreća koje ti se može desiti u životu je da je radno okruženje ovakvo kakvo mi imamo i stvarno bi svakome to poželjeli. Eto, nadam se
da smo vam prezentirali Pa Body valjda Mind. nismo nešto zaboravili, ako smo nešto zaboravili, Već ćemo mi to sjetit ćemo se pa U ćemo drugom. spomenuti u nekim Da. od sljedećih podcasta. Eto, nadam se da smo vam se malo predstavili, da otprilike znate donekle neki naš put, šta je Body and Mind danas i zapravo nakon ovog podcasta otići ćemo u neke malo specifičnije teme. Slobodno nam pustite i neka pitanja, pratite nas i to je to. To je to, vidimo se ljudi u sljedećem Ravnu u glavu.